Jeesus löödi risti. Naelat löödi läbi ta rannetest. Põikpuu kinnitati püstpuu külge. Jalad löödi kinni. Ta oli paljaks riisutud ja sõdurid jagasid ta riidet omavahel. Jeesus võitles kohutava valu ja lämbumise vastu. Rahvahulgat, ülempreestrid, sõdurid teotasid teda. Ta ema ja mõned naised, kes olid talle järgnenud kuni Golgatale, nutsid risti juures. Pilatus oli pannud risti külge sildi Jeesus Natsaretlane, juutide kuningas. Kas hoiatuseks teistele, kes tahtsid ka juutide kuningaks hakata, või lihtsalt pilkamiseks. See pekstud, verine, häbistatud mees ei näinud välja nagu kuningas. Vähesed olid temasse uskunud ta eluajal. Kas nüüd usuks enam keegi? Kõige selle keskel me kohtume siiski kahe väga üllatava uskujaga. Ühe, kes koos Jeesusega risti löödi, ja teise, kes nemad risti lööi. Koos Jeesusega löödi risti 2 kurjategijat. Meil ei öelda, mis nad olid teinud, aga võib-olla olid nad Barabbase kaaslased. Nimelt Markus kirjutab, et koos Barabbasega oli Pilatuse ette toodud ka teisi mässumehi. Igal juhul neil 2 mehel oli surmasüü. Teised evangelistid kirjeldavad, kuidas mõlemad kurjategijad teotasid nende keskel rippuvat Jeesust. Aga siis muutus midagi neist teises. Loen Luuka evangeeliumist. Aga üks ristil rippuvaist kurjategijast teotas Jeesust. Eks sa ole Messias, päästas siis iseennast ja meid. Aga teine söödles teda. Karda ometi Jumalat, kuna sa oled selle sama karistuse all. Meie küll õigusega, sest me saame kätte, mis meie teod on väärt. Aga tema ei ole teinud midagi sündmatut. Ja ta ütles, Jeesus, mõtle minu peale, kui sa tuled oma kuningriiki. Ja Jeesus ütles talle, tõesti ma ütlen sulle, juba täna oled sa koos minuga paradiisis. Kuidas tal tekkis see taipamine, et Jeesus on midagi muud kui nende sarnane röövel? Kas selle tekitasid Jeesuse lausutud sõnad? Isa, anna neile andeks, sest nad ei tea, mida nad teevad. Kuidagi siiski tema särkas usk, mis andis talle julguse pöörduda Jeesuse poole. Kuritegija teadis väga hästi, et tal ei olnud ühtki põhjust, miks ta ees peaks ootama teistsugune saatus kui valurikas ja häbiväärne surm. Ja siis kõik läbi. Ta teadis, et ta ei olnud elanud nii, et ta võiks oodata, et Jumal vaatab ta poole, et see pühaks osutunud Jeesus mõtleks tema peale, et ta oleks ära teeninud koha Jumala riigis. Aga kui Jeesus suutis anda andeks neile, kes ta risti lööd, siis kas ka tema võiks Jeesuse andeks andmisest osa saada? Võib-olla oli ta juba varem kuulnud Jeesuses midagi, kuulnud, kuidas Jeesus kutsus enda juurde neid, keda teised pidasid ainult halbadeks, väärtusetuks inimesteks. See teiste poolt põlatud, kardetud, võib-olla isegi vihatud mees nägi midagi sellist, mida usulised juhid ei näinud, mida oma piibli läbi ja lõhki tundvad korralikud tavalised inimesed ei näinud, mida isegi Jeesuse jüngrid tol hetkel ei näinud. Ta nägi kõrvalristil Jumalat. Ta nägi surevas mehes valitseja, kelle võimus on avada paradiisi väravad. Ja ta uskus, hoolimata kõigest sellest, mida ta elu jooksul oli teinud. Ta oma elu viimastel hetkedel uskus. Ja sellest usust piisas, sest just selles on arm. Jeesus ei hakanud kordama ta tegusid, küsitlema, kui hästi ta piiblit tunneb,
loetlema ülesanteid, mida ta peaks veel täitma. Piisas usust ja armuvajadusest, kui selle usu objekt oli Jeesus. Kuritegija sai astuda sisse Jumala riiki. Ja kui keskpäev kätte jõudis, tuli pimedus üle kogu maa kuni kella 3 pärastlõunat. Ja kella 3 ajal kisendas Jeesus valju häälega. Eloi, Eloi, lema sabachthani. See on tõlgitud. Mu Jumal, miks sa mu maha jätsid? Ja mõned juures seisajast sõnasid seda kuuldes. En näe, ta hüüab Eeliat appi. Aga keegi jooksis, kastis käsna äädikasse ja pistnud selle pilliroo otsa, pakkus talle juua üteldes. No olgu, eks me näe, kas Eelia tuleb teda maha võtma. Aga Jeesus kisendas valju häälega ja heitis hinge. Ja templi vaheväip kärises ülalt alla 2. Aga Jeesuse vastas seisev sadakonna ülem, nähes teda nõnda hinge heitvat, ütles, see inimene oli tõesti Jumala poeg. 3 tunniks langes pimedus üle maa. Veel suurem kui füüsiline valu oli Jeesusele see valu, et tol hetkel ta oli täiesti üksinduses, pimeduses. Ta oli Jumala poolt hüljatud meie pattude karistuseks. Just enne ristisurma ei oleks pidanud olema võimalik enam midagi ütelda, midagi rääkida, sest inimene oli ju lämbumas. Aga Jeesus hüüdis oma pimedust psalmi 22 esimeste sõnadega. Mu Jumal, miks sa mu maha jätsid? Natukese aja pärast hüüdis ta veel. See on lõpetatud. Isa, sinu kätte ma annan oma vaimu. Ja siis ta heitis hinge. Jumala poeg suri. Pärast Jeesuse surma Matteus kirjutab maavärinatest, kaljude murdumisest, pühade ihude välja tulemisest haudadest. Aga kõige tähtsam märk oli siiski see, mis toimus templis, millest me ka eelnevas Markuse evangeeliumi lõigus kuulsime. Templi vahevaip kärises lõhki. Juutidele see koht, kus Jumal oli lubanud kohal olla, oli templi kõige pühem paik. Ruum, kuhu sai astuda ainult ülempreester ja ainult 1 korra aastas. See kõige pühem paik oli eraldatud muust preestrite alast, paksu koodud vahevaibaga. Ja nüüd Jeesuse surres see vahevaip kärises lõhki. Mitte nii, nagu inimene oleks selle 2 rebinud alt üles, vaid ülalt alla. Jumal ise käristas lõhki selle riide, mis takistas inimestel pääsuda juurde. Juutidele see oli kohutav juhtum, sest Jumala pühadus oli ohus. Aga meie näeme seal sügavammat sümboliikat. Kui Jeesus suri, ta avas meile tee Jumala juurde. Jumal ei ole enam kaugel kardetavas pühaduses, kuhu on sissepääs surmaähvardusel keelatud. Et Jeesusest sai uks, kelle läbi igaüks, kes Jeesusesse usub, saab julgelt astuda Jumala ette. No, see, mis templis toimus, seda ju kohe ei näinud need inimesed, kes Jeesuse risti juures olid. Ka teised märgid nad nägid. Mitte rahvaülemad, mitte Jeesuse sõbrad ei mõistnud, mis toimus, mis oli juhtunud. Teiste südamed täitis kergendus. Jeesusest oli lahti saadud. Teiste südamed täitis valu ja pimedus. Nende õpetaja, nende sõber oli surnud. Aga tol hetkel ainult üks inimene suutis mõista, mis oli tõesti juhtunud. Suutis mõista neid Jumala poolt antud märke. Risti juures seisev sadakonna ülem lõi väga kartma ja tunnistas, et ta oli just näinud Jumala poja surma. Et ta oli just ise tapnud Jumala poja. Esimest usutunnistust
pärast Jeesuse surma me ei kuule kellegi juudi suust, vaid pagana suust, võõra võimu ametniku suust, karmi mehe suust, kelle juhitud sõdurid olid just Jeesuse risti löönud. Tema suust me kuuleme need sõnad. See mees oli tõesti Jumala poeg. Ta sai aru, et Jeesus ei olnud mingi tavaline kurjategija. Võib-olla oli ta juba varem kuulnud Jeesusest. Päris kindlasti oli ta olnud kohal Pilatuse juures, kui Jeesus oli surma mõistetud. Ta oli kuulnud süüdistused, näinud Jeesuse vastused. Me ei tea, kas ta tundis juudi usku, kas ta teadis nende messiase ootusest, kas ta teadis, mida neile tegelikult tähendas Jumala poeg. Aga me näeme pagana käest siira usutunnistuse. Ta tunnistas Jeesuse Jumala pojaks, nii nagu miljonid ja miljonid paganad pärast teda on teinud, nii nagu ka meie oleme saanud teha. Ikka veel, Jeesus võtab inimesi vastu ilma tingimusteta. Ta võtab vastu halbu, pattuseid inimesi. Võtab vastu mittekristlasi inimesi. Võtab vastu neid, kes on varem Kristust põlanud, kes on isegi kristlasi taga kiusanud. Mitte kunagi ei ole liiga hilja Jeesuse juurde pöörduda. Mitte kunagi ei ole olukord nii lootusetu, et Jeesuse armust ei piisaks. Sest surmavallad on võidetud. Tee Jumala juurde on Jeesuses avatud. Meie patud on andeks antud. Sellel suurel nädalal tule siis Jeesuse risti juurde. Tule esimest korda või tule juba väga mitmendat korda. Jätta oma koormat temale. Lase ta armul ja armastusel sind tervendada. Võta vastu ta andestus. Ja tea, et Jeesuse tõttu Jumal ei iialgi, mitte kunagi jätta sind maha. Mis on siis sinu vastus, kui sa vaatad risti löödud Jeesust? Kas sa liigud oma teed edasi või kas sa langetad pea ja tunnistad nii nagu see sadakonna ülem? See mees on Jumala poeg.